Зайнап, вайн ма хӀара нохчийн меттан, нохчийн къоман вуьшта ша билгалдечу туьйранаш, цхьа Дала ша делла ца хилча, и похӀма язда а тахана охьахиъча, ницкъ хиллал хӀума ду-кх и. ХӀунда аьлча берийн дуьне, вай ваьш ду бераллера, делахь берийн дуьненах кхета хало хуьлу-кх воккхача ша цигара воцуш санна. Стен тӀера цхьана дуьххьара ойла кхоллаелла хьан берашна язйийр яра-кх аса аьлла нохчийн туьйранаш? И ойла сан муха кхоллаелларий? Суна Ӏалам чӀогӀа деза суна. Цкъа делахь со педагог ю, берийн дог-ойла хаьа суна. ШолгӀа делахь суна вайн Ӏалам чӀогӀа дукха деза, вайн мотт а беза, вайн литература а еза. ТӀаккха юха иштта берашна яздина дийцарш, туьйранаш уьш доьшуш, чӀогӀа сан даг чохь совцара-кх уьш, цецйуьйлура со. ТӀаккха юха наггахь хӀума язйора ас, но и вайн журнал дуй, «СтелаӀад». И схьадийллачу дӀадоладелира-кх сан и. Со-м кхин башха язъян дагахь яцара, Ахьмад элира-кх соьга, сан да вуй цо, хьайн хӀун хуьлу хьажа, цхьа дийцар язде аьлла. Юха тхан чохь цхьа ши тарсал кӀорни яра, ши белочка, хьуьнхочо Ахьмадана елла. Царах лаьцна дийцар язди-кх ас. 96-гӀа, 7-гӀа шо дара хьуна иза, журнал уже хьадоладелла дара и. И дийцар ас яздина, и тӀетоьхча, соьга редакторо боху: «Цхьа дош тӀетоха ца оьшуш хьуна, цхьа дош дӀадаккха ца эшна, чӀогӀа нисделла дийцар, хӀинца дуьйна дӀа схьакхоьхьур ду ахь». ТӀаккха суна чӀогӀа там ма хила, сайна реза а хилла юха, дийцарш яздеш, туьйранаш яздеш, дийцарш яздеш, туьйранаш яздеш. Иштта, берашна хӀун еза а суна хаа ма хаьий, церан ойла стен тӀехь со ца. ТӀаккха юха со и журналаш доькъуш лелара наггахь, чӀогӀа там хуьлура суна и дӀаоьцуш а, доьхуш а цара. Юха цхьана зудчо, шина-кхаа зудчо элира-кх иштта, говрах, бекъанах лаций туьйра язде ала оцу редакцехь. Тхан кӀант вара и чӀогӀа дукха дезаш. И говраший, бекъанаш чӀогӀа дукха еза цунна. Юха айса охьа а хиъна, туьйра язди-кх ас «Сурко» аьлла. И туьйра дуй массара а хестош. Жамалди вуй, Махмаев Жамалди. Суна меттара цуьнан соьца яхь хир ю. И туьйра хестош, сох йоккха статья язйи-кх цо. И туьйра дуй, и билгал а даьккхина, сан мотт хестош, ас цу тӀехь яхкина иштта художественный и сравненеш ю, уьш яхкош, чӀогӀа хасти-кх сан и туьйра. ТӀаккха юха масийтта туьйра язди ас. Юха уьш ара йолу йолчу книгаш юкъа охуьйтуш, тӀаккха сан язъян дог ма догӀий. ТӀаккха юха со жима йолчу хенахь, сан ойла юй иза, жима йолуш дуьйна дӀа, тхан денанас дуьйцуш цхьа кхо-диъ туьйра дара суна. Суна тоьуш дара уьш. Со дӀаюьжучу хенахь, баба, суна туьйра дийцахьа олура ас. И туьйра дийца йолалора, и туьйра юкъа кхаьчча, суна наб кхетара. Иштта суна тоьуш дара уьш. ТӀаккха цигара схьа а ду аьлла хета суна. Юха тхан денанас дуьйцуш долу, дийцина хилла долу цхьа туьйра ду, и юкъе кхаччалц бен суна дагахь дацара, хӀунда аьлча суна наб ма кхетарий жима йолчу хенахь. И туьйра дуй айса кхолла а кхоьллина, и даха ди-кх ас чекхдаллалц, нана йоцу йоӀ аьлла. И айса цуьнца болчу ларамна а, безамна а хӀокху тӀехь ду и туьйра. Тхан денанас дийцина ах туьйра дагахь дара суна, важа ах айса тӀекхоьллира-кх ас. Иштта нисделла-кх сан. ХӀара книга юй, Раиса, сан кийрахь мел бала бу хьайна хиъча, хӀара чӀогӀа тайна ешархошна. Ва Бельгехь болчу вайн тӀамах бевдда баханарш буй, мухӀажарш. Цара дӀайоьхуш, Норвеги дӀакхоьхьуьйтуш, издательстваш дӀайоьхуш, шайгахь ерг дӀайохуьйтуш, Гуьржийхарчу нохчаша дӀайоьхуш, Иорданин, со харцлехь кхузара хьала ма гӀоттийла со. ЧӀогӀа дӀайоьхуш, тӀаккха соьга ца лало-кх, яц-кх дӀаяьлла. ХӀинца кхин цхьа хӀума а ду хьуна, со чӀогӀа реза а йолуш, со йоккха а еш. ХӀокху берийн, нохчийн маттахь йолчу берийн литературин спрос ю вайн нохчийн маттахь, дӀайоьхуш ю-кх хӀорш. ХӀокхеран мах хьалабаьлла чӀогӀа. Оьшуш ю-кх. Карарчу хенахь. И учебникаш юхкуш лаьтташ болу зударий буй, цара дехарш до хьуна. Оцу союзехь, издательствехь вайн берашна нохчийн маттахь книгаш арахеца аьлла, дӀайоьху, дӀайоьху, дӀайоьху. ХӀокхеран сий хьаладаьлла-кх, вайн нохчийн меттан а сий хьаладаьлла. ТӀаккха берашна йолчу литературин къаьсттина хьаладаьлла. ТӀаккха цигахь болу нохчий буй, цара вайн литература, вайн менталитет, вайн гӀиллакхаш ша дерриг вайчул а чӀогӀа лакхара дӀахьош ду хьуна. ДӀайоьхуш хьуна книгаш, журналаш, литература, сан гергара нехан бераш ма дуй цигахь шаьш. Соьга хийла йоьхна ас журналаш, стелаӀадаш, яха а йоьдий, деха а доьхий, книгаш дукха дӀакхоьхьуьйтуш. Зайнап, бераш царна цхьаьнакхетарехь, бераш хӀун олу ахь яздинчу туьйранаш лаьцна? Со кест-кеста вайн берийн библиотеке цаьрца цхьаьнакхетаре со кхайкха ма кхойкхурий, ТӀаккха юха со кхайкхар муха нисло шу аьлла, ас хаьттира, библиотекарь юй цуьнга, директоре хаьттина Сайдумова Зулай. Шаьш хотту бахара, ешархой буй бераш чугулделча, муьлхачу яздархочуьнца цхьаьнакхета лаьа шуна. Сулейманова Зайнапаца цхьаьнакхета лаьа цо. Иштта кхойкхуш хилла-кх со. ТӀаккха юха ас къамел дора царна хьалха юха цхьацца олхазарех, акхаройх долу тамашийна царна ца хууш долу хӀуманаш дуй, уьш а дуьйций, гуттар а ойла, юха конкурс дӀакхайкхий, тхан цхьаьнакхетар чекхдаьлча, библиотекаро конкурс дӀакхайкхий, Зайнапан произведенеш, говзарш дика еш хуучунна преми а луш, иштта, уьш кечйийр ю аша аьлла, и дӀакхайкхий конкурс. ТӀаккха цхьа ши-кхо хӀума а дуьйций ас царна, цецбоху. ХӀинца ЧӀегӀардиг дуй, цунах яздина дийцар ду сан. Цхьа коьна, ши коьна аьлла. ЧӀегӀардигаш буьйцуш болу мотт буй, гуттар адамашна юххе гӀерташ ма хуьлу уьш. Цхьа ша-тайпа амалш ю церан, эвлаяашна а дукха дезаш хилла уьш. Геннара хьан вай дийцарш ма дуй оцу ЧӀегӀардигех. Оцу ЧӀегӀардиго хӀун деш хиллий, бохучу махка шаьш олхазарш дӀадоьлхучу хенахь, ша гӀелделча, гӀар гӀулий, цунна букъ тӀе хууш хилла-кх иза. И дийцина аса чӀогӀа цецдевлла и бераш дуй. ТӀаккха юха олхазареххий, акхаройх аса книгаш еша а оьшу, хетта а хоьтту юха. Со мичча а дӀакхаьчча, аса хотту суна иштта, са долчу хӀуманех, акхаройх, цӀахь долчу дийнатех, олхазарех суна шайна хууш долу цхьа хӀума дийцийша шайна дагадогӀуш долу. Схьадуьйцуьйтий аса. Ас цунах я дийцар кхуллу, я туьйранаш айса дага а догӀий кхуллу ас, сайна дага а доуьйтий. ТӀаккха кхин цхьа процесс юьйцур яра ас. Туьйра сан кхоллар муха нислорий, ас уьш яздечу хенахь. Сюжет юй сайна дага а йоуьйтий, дӀаюьжура со. Буьйсанна 3 даьлча, и нислой хьала а йоккхий со. ДӀаяздеш. ТӀаккха вайн кхин цхьа шира дийцар ма ду, туьйранаш мичара схьадоккхуьйтуш ду. Цкъа оьрсийн маттахь эр ду ас: «Сказки посылаются из космоса». Вот, вайн схьатуху-кх уьш Дала. Хьалуш ду. Вай Дала кхоьллина ду, Цо вайн дагадоуьйтуш дерг, Цо дагадоуьйтуш ду. Иштта, хӀокху дуьненан гонахь чӀогӀа информационный пояс ма ю. ХӀинца къаьсттина оцу хьайн туьйранашкахь ахь кхайкхориг хӀун ду оцу берашка? И хӀун дуй? Цкъа делахь вайн меттан таронаш юй, вайн мотт чӀогӀа хьал долуш ма бу. ХӀинцале а компьютер чу 2 миллион дош чухӀоттийна хьуна, академи юй цо. Да. Хьал долуш бу мотт дӀатеттина латтийна, цундела, иштта, эшамехь бу-кх цхьа жимма, вайн меттан таронаш йовзийта лаьа суна берашна. Цуьнан хазалла а, цуьнан говзалла а, басарш а, тӀаккха юха сан мотт буй, и беша атта хуьлу олу берашна. Беша атта хуьлу, басарш хуьлу, тӀаккха юха и художественный и оформление, и нисъеш, доцца аьлча, сан туьйранаш, дийцарш берашна чӀогӀа тайна-кх. ДӀадоьхуш ду. ДӀадоьхуш. ГӀиллакхе хилар, вон дика къасто а, тӀаккха юха къинхетаме хилар, тӀаккха и туьйранаш, дийцарш доьшучу хенахь берийн ойла тӀе а йоьрзу, и са долу хӀумаш еза а ло царна, къинхетам сов болу, ойла тӀехь саца а соцу. Диканиг дуй, и диканиг ду, кхайкхош ю со, берашка и дӀа а кхочу. Учебникаш юкъа эхийтина сан яздина хӀумаш ю дукхагӀерш. Дидактический характер ю аьлла. Берашна кхетош кхиоран маьӀна долуш ю аьлла. Сан дукхагӀерш ю, уьш учебникаш юкъа эхийтина. Вот, иштта схьайогӀуш ю-кх со. ХӀинца вайга ладугӀуш кегийнаш хир бу, уьш язъян лууш делахь а, хьоьгара, кхиболчаьргара некъан хьехам буй, беш. ХӀинца и язъян лууш, васт лаца, цхьа аьтту боцуш болуш болчаьрга хьайгара хӀун хьоьхур дара ахь? Къаьсттина нохчийн туьйранаш язъян лууш болу кегийрхой. Ас хӀун хьехар дарий царна? Цкъа делахь, шайн ма-хуьллу книгаш еша а еза, адамашка ладегӀа а деза, нохчийн мотт буьйцучаьрга ладегӀа а деза. Юха и дийнаташ дуй, олхазарш, акхарой, царах сюжеташ юй, уьш хатта а хоттуш, гула а еш, яздан гӀорта веза, гӀорта ца гӀоьртича, гӀуллакх хила ма ца хуьлу. Вайн цхьа кица ду-кх, ахь дӀа ца елча, вот тухур юй беро. Иштта, ша тӀегӀерташ хила а деза бер, ладоьгӀуш хила а, баккхийчаьрга ладегӀча, церан мотт а дӀахудар бу цара. ТӀаккха къамелана а говза хуьлу уьш, хьекъал хуьлу церан маттаца баккхийчаьрга. Иштта, язъян гӀерта веза-кх, дӀагӀерташ верг вуй, цуьнан гӀуллакх хила ма хуьлу. Мел коьрта ду аьлла хета хьуна вай къоман хӀума кехатан тӀедижор? ДӀаяла цул мехала хӀума дан а дац, хьажал, хьуьлла шайн шира тептарш дуьйцуш, дозаллаш деш, ма хуьлу цхьадолу къаьмнаш дуй, жихтий уьш. Цкъа делахь тӀаьхьарчу тӀаьхьенга а кхочу вайн йоза а, дешар а, хӀора къоман а шен и йоза хила ма деза, письменность олу цунах. Вайн и алфавит кест-кеста хийцаро вайн и галдаьккхина. Вай генара дуьйна схьабогӀуш ма бу вайн мотт. Урарту, шира Урарту къаьмнаш дуй, къам дуй, цуьнца богӀуш хилла вайн мотт. Вайн маттаца бен и экъанаш юй, оцу экъанаш тӀехь Урартухь яздина йозанаш дуй, вайн маттаца бен тида ца делла-кх. Цхьа а мотт буй мегаш ца хилла нохчийн маттаца бен. Мел генара схьабогӀуш бу. ТӀаккха юха вай оцу, тхо цхьаьнакхетарехь дуьйцуш хуьлу тхо вайн меттан кхоллам а, и цуьнан схьабан некъ а. 49 эзар шо ду боху вайн мотт болу. Оцу 49 эзар шарахь ца белла мотт буй, цкъа а лийр бац. Вайн къам дийна мел ду, хӀунда аьлча вайн къам дийна ду, 400, 500 юрт ю вайн махкахь. Оцу ярташкахь буьйцуш бу, цкъа а лийр а бац, чӀогӀа хьал долуш бу. И хӀинца оьрсийн мотт гуттар а и хьалха а баьккхина, царна Ӏоттаре гӀерташ яц, со вайн мотт дӀатеттина латтийна, и вайн мотт пачхьалкх мотт болуш вай хьадаьхкинехь, вайн вешан пачхьалкх йолуш вай хьадаьхкинехь. ЧӀогӀа кхиъна, чӀогӀа кхиъна, хӀокху дуьненна а бовзуш мотт хир бара. ХӀинца а дац кхин дӀа генабелла даьлла хӀума а дац вай мотт, иштта «Языки мира» аьлла хӀокхара книга еллера суна со йинчу денца. Цу тӀехь ду-кх, Российский Федерацехь йоьалгӀачу меттехь бу-кх вайн мотт. Бийцаран барам буй, по количеству говорящих. И боккха а бу-кх вайн. ДӀаяла чӀогӀа цецъяьлла со. В Российской Федерации на наш язык по количеству говоря, буьйцучеран бараме хьаьжча йоьалгӀачу меттехь бу. И хӀирий буй мотт хаа ма ца хаьа. ХӀинца буьйлабелла-кх уьш шайн берашна шайн хӀирий мотт Ӏамо. А вай схьабеана, вай къардайна а долу дела, яхь йолуш къам долу дела, динаца боьзна. Ахь баккхийчаьрца вайн меттан кхоллам дӀаболабой бийца. Вайн мотт цкъа а лийр бац, дин тӀе даладо-кх цара. Шен-шен хенахь ламаз дина, марха кхаьбна, цхьа а Ӏибадат я Ӏамал, цхьа а хӀума юкъа ца дитина, вайн мотт лийр бац. Оцу дин тӀе даладо-кх цара. Вот. Вот. Доккха хӀума ду иза. Лийр бац вайн мотт цкъа а.